Аж Казах Про. Рука пишет очередную поэзию. Оренбург встречая это спешл в бою. Километры для нас не преграда. Прием как слышно на связи рэпчик Казахстана. Видимо не ожидали, видимо это так. Оренбург, Раша, это новый шаг. Мы прибудем скоро в твой город, только жди. От вас ждем шквал овации и крики. Есть 20-летием независимости. Кто не забыл корни, приди и смотри. Казахстан вперед, мы свободный народ. Отпраздно с нами, братан, мы едем в твой город. Мокрый желтоқсан, тәуелсіздік күнінде. 20 жыл болады менің сүйікті еліме. Аш қазақтар сол күні болады орын бірді. Үлкен доза қазақ рептен қазақ бауырларға. Концертке келіндер достар, сақынаны жарамыз. Баба тілін бірігіп, бәріміз сәнді қыламыз. Орынбордың арулары және де жігіттері Россия дикасында сіздерді біз күтеміз. Қалайсыңдар достарым, ауырмай ма басарың? Сендердің алдарыңда сүйікті қандастарың. Қазағым, құтты болсын мейрамың. Қандастарды көруге Орынборға барамын. Билет 300 рубль теңге мен 1500. Россияға кел досым, немесе кезін жарың. Домбыра болмаса да қолымызда микрофон. Ағылшынша сөйлеген шоу must go on. Қазақстанға бара жатырмын қазақ бауырларға. Біз сендермен біргеміз, бөлінсек те шекараға. Аха, тәуелсіздікке 20 жыл болды. Бірге тойлау үшін елемейміз ұзақ жолды. Қазақ, қазаққа тек қана қазақша сөйлесін. Отанымыз өрлеп, рухымыз ешқашан өлмесін. Орынборды қазақтың ескі астанасын. Тербейміз рәпі шайқаған қазақтың даласын. Шығыс қазақ рәпінің ханы. Аш қазақ бұл жарады сахынаны. Хане, хане, маған жақында биле. Бабамыздың тілін сәнді қылайық бірге. Аш қазақ бұл.